pai ding hiam, kikhangto ding hiam? Koi taksan a, ngelva dangva na om ding hiam ci, na lungngai in, tua na lungngaih tak ciangin pui na sam. Pawlkhat bangin lai sung khawng a ka muhte pui sam lo dih hi ci-in ken tua ci lo zaw in, i pu i pate pen biakna kin mahmahte na hi in, biakna kin mahmah ahih ciangin a sang pen amau i biakpiakna a Pasian i tungah, a bang hi leh thu na ngen a ci hi ven. Amau pui na sam ngiat in tua tawh koi sung munah phun om ding a, kam om ding hiam ci, a na hanciam uh takteh tua hiangyang a kicih nai tung tu nai, a kinusia ngeingai na i khuapi i cihna tua sungah ai na ngah, i sung munah kam om ei, phun om ei, ci-a tua sung munah, khua na sat. Hi in phun om i cih bel leitang min la hi lo, mi min la hi lo. Hi in tua manin phun om ka ci a, khuadangte i khuamin a ngah dan uh pen a leitang tawh kisai. Gentehna bangin Saizangte bang ngamsai tam mahmahna mun i a zang a teng ahih ciang Saizang a kici pah cih khawng. Ciangin Teizang cih khawng, Teipona i zang a om ahih tak ciang a, teng ahih tak ciang a Teizang kici cih khawng. Ei nai bang a Thangnuai khawng bang, thang i nuai a om ahih ciang a, tua man a Thangnuai a na kici cih bang hi in, tua tawh i tuatte phun om pen leitang min hi lo, mi min hi lo. Pen pute pate i a sang pen a biak Pasian i tungah a na nget, a na zon uh. Hih san ah phun om ei, kam om ei, a cihna mun a kiteng hi. Tua hi a, tu laitak bangin ei khangthakte a ding bangin, pawlkhat bangin a tua khawng na thudon lo, zong dik kisa lo, a phun om cih khawng zong ci a nuam lo cih bang dan khawng zong om zelzul kawikawi e. A hiang tua bel thu khat ci ning in, eimau i pu i pate in amau i sang pen tawh a muhna uh tawh a ngahna mun hi in, kei bang a thupi lang mahmah pawl suak ing. Tua hi in, eimau a leitang a tengte mahmah zong i khuamin takpi, eimau i leitang tungah teng, mi leitang tungah teng lai lo. Takpi bel eimau nangawn in i khuamin lo thei lo. I khuamin lo thei lo in phun om peuh ci-in phu le nom khawng zom in i min lopi khawng tawh eimau a teng, midangte ngen kei ni, eimau a tengte linlian in a tua dan khawng a i min man lopi khawng tawh i kilawhlawh manin kamsel lawh hi la, hi va khang cih khawng bel kei lak dan hi in, phun om khua, phun om i cihna ah khuanote i khuapi ci liang napi in tu dong ciang mi ngam mi lei ah tu bangin Zangkung khuapi sung khawngah khawk khat bang om zo hang a, Mandalay khawngah khawkpi khat bang om zo in, Kawlpi dung suk teng bangah na om zo leng a kilawm pen tua nangawn om zo lo. Khua sungah a tengte nangawn zong kuamah a kipung lo, kikhang lo cih bang khawng hi in, tuaite kampau in vanglian hi a cih mah banga, eimau i kam i mung mahmah ena a min man lian a, pute pate i a na muh a na ngah lian tawh lo lo i tak cianga kamsel lawi vak hang cia i nuntak dan a background en le hang i daupai loh dan, i khantoh loh dan cih khawng e. Tua khawng tawh ka tuat ciang ina, tu pana kipan khangthakte in zong i min man lo thei hang a, le hang i om munmun i khawl munmun ah eimau i kampau i mukpau tawh thupha bel a kiluah a thei lo ding hi. Tua ih ciang na, pawlkhat bang ina tun hun om cena mite i a min lawh theihna ding khawnga en le o kikal khawnga des khan cih khawng a lungkim lo zong om e. Tuate bel kei bang lamdang sa ing. Midangte hong lawhna cih thara eimau a tengte mahmah in zong lo thei nai lo. Tu khang donga khang tampi pai zo, tu khang donga lo thei nai lo. Hihte i lawh theihna ding khangthak khuangaihsun thei te ina hoih taka i kalsuanpih ding cih bel kei muhna hi in. I pu i pate in zong Lai Siangtho na en lo in, ai ah Lai Siangtho na en, Lai Siangtho tawh a kalsuanna, Lai Siangtho bangmah dan ana na kalsuan, nuntakna kicing zaw deuh, nuntakna a nuam zaw deuh, kam om zaw deuh na mun cena, phun om cena, min phuak a, tua min ngah tawh khua le tui tuni ciang dong a kinungta to hong suak hi. Tua ahih manin ah khua le tui khuamin tawh kisai tua teng a kicing kei zongin ah tua teng ci pak ning in. Tuna Lai Siangtho lamah kalsuan le hang, Lungdamna Johan khan lian 10 a neu 10na ah, gutate pen a gu ding, a that ding, a susia ding in ah hong pai hi. Kei ka hih leh ka tuute a nungta maimai bek hi lo, nuntakna a limtak a pia dingin a hong pai ka hi hi, ci hi. Tua ahih manin ah i thulu dingin ah a kicing nuntakna, Lai Siangtho sungah cih mah bangin a kicing nuntakna, ahih kei leh a cingtak nuntakna, a Manglai ah bang hong level a dimlet nuntakna cih bang hong zong hong hi to in, ahi zongin ah tuni takin tuipi ngal lamah a om ute naute tate tawh hih bangin ah tha kipiak nading, thalak nadingin ah nong ngelna uh pen kei kong pha khopkhop, thuthuk la thukpi hong om kei in cin, eimau i nuntakpih ding deihna tawh ahi thei ciangin ah hong hanciam ning. Tua hi in ah Lai Siangtho in hong cih mah bangin ah nuntakna pen leitung nuntakna om, vantung nuntakna om, tuate khempeuh zong a huamsiat hi a. Ahi zongin ah tuni takin ah kei kong bulphuh phat deuh pen khalam nuntakna bulphuh kei sia khawng zong hong ciak khan uh cin. Ahi zongin ah vantung nuntakna pen a banban in ah zong hong pai toto, mailam ah hong pai toto in cin. Tuni takin ah taksa lam bel hong bulphuh nuam pha deuh ing ei. Hi-in ah leitung pen i tawntung mun ding hi lo. Tawmvei khawl nading mun sung nangawn ah Topa in ah a kicing nuntakna, ahih kei leh a cingtak nuntakna hong deihsak mahmah in ah, ei a dingin leitung pen hamsiatna leitang tung hi-in, nopna kidimna mun hi lo a, gentheihna kidimna mun hi-in, tuate sung nangawn ah i nuntak sungin Topa in amah tawh tonkhawm a, amah sungah nungta a, ama deihna bangin ah kalsuan in, a mindaina suak lo in ah, a minthanna a suak dingin ah hong deih a, tua manin ah a kicing nuntakna hong pia nuam hi. Tua ahih manin ah tuni takin ah hun tam la le hang, i hun te pammaih lua hi manin ah a tom thei thei in ah hong ngel ning in, Thuciam Lui sungah i model dingin ah Daniel le Joseph tua hong la nuam ing. Tua in ah Daniel thu ngen suk pah leng. Daniel pen Israel mi hi in ah, Israel mite pen Pasian in ah ama mi dingin a tuam vilvel in ah, midangte tawh kibang lo a nuntak ding deihsak lua in ah a teel tuam ngiat hi in, Pasian lungkimna bangin ah a tat ciang, amau uh bangin a dau uh pai a, a nuntakna uh nuam hi. Ahi hang a kim a pam a mite i Pasian a biak uh khut tawh bawl ahi zongin, Pasian bawlsa na le vante hi zongin, tua bangin ah midangte ah hong eng in ah, Pasian hong cih nawn loh ciang Pasian in ah a thuhilh nadingin ah ngimna, haksatna, duhna, kialna cih bang, ngal le sa cih bang a tuamtuam tawh na hong sem a, tua i sungah Daniel te khang sungin ah Pasian in Babylon kumpipa Nebuchadnezzar khut sungah Israel mite pia in Jerusalem hong sim takteh hong lamang ngawp in ah, Jerusalem biakinn sunga na hoih na manpha teng khempeuh la in, tua ciangin ah a mite khempeuh zong sal in ah hong kai hi. Tua i sungah a pha deuh in ah, Pasian a phawk pha deuh pen Daniel te a lawmte thum tawh amau li pen a min kilang pha deuh ci ni. Hi in, tua i sungah kumpipa Nebuchadnezzar kumpipa khut sungah hong om tak ciang kumpipa in mipil thudot dingin ah, pawlkhatte bangin ah mi 120 khawng ci ven. Tua a kaikhop teng kum 3 sung tentan pia dingin ah kumpipa thudot ding mipil kaikhawm. Tua sungah Daniel te lawmta thum, Shadrach, Meshach, Abednego a kicite zong na na kihel hi. Tua sungah kumpipa in tua mipilte a vak a khoi nadingin ah an le tui a piak pen lengngahzu le sa tawh, an tawh, Ei cih bang dan le zu le sa tawh lui zihziah in ah kum 3 sung kumpipa in a budget sa. Ahi hang tua sungah Daniel te lawmta khawng in a hong muh takteh, hong theih takteh, a mai a kilui zihziah pen a nek cih khat ah a lawn zong lawng lo in, lawng nuam lo in ah, an piapipa Ashpenaz a kicipa kiangah, ko pen ka pumpi uh pen Pasian bawlsa hi in, ko hih bangin ah zu le sa tawh thanghuai sak nuam lo hi ung. Ko a dingin ah anteh le tui hong bawlsak lel in, tua tawh hong vak in, ci-in ah na na teel ngiap hi. Hih sung munah hih bangin ah et takteh mi khut sungah, kumpi dang khat i khut sungah, thuneih la neihna sungah saltangah om hi la, mi cih peuhpeuh i man kul ve, mi piak peuhpeuh i nek kul ve ci lo in ah, tua sung munah Pasian a zahtak a kihtak manin amau pumpite nangawn Pasian deih loh tawh a kizop ding pen deihsak lo, deih lo lua ahih ciangin kumpipa in ci ta leh nial tantan in ah, an piapipa bangin ah, hi lo hi, kumpipa in na lawmte uh tawh kikhai lua le uh cin hong thah ding pen lau ing, tua hang hi zaw hi, a cih teh bangbang ahi zong ni 10, ni 10 hong sin in, ci-in ah a kut ciangin ah a lawm a ngualte pen kumpipa piak zu le sa tawh kivak. Ahi hang amau lawmta li teng Pasian a kihtak, Pasian a zahtak, a thupi sim mahmah, mi ngam mi lei ah om ta leh Pasian mah a ci tentan mi lite anteh le tui tawh hong vak in ni 10 hong piak takteh, ni 10 zawte hong et leh kumpipa zu le sa piakte sangin ah a siasa uh zong hoih zaw, a melsa uh zong pilsuah zaw, a lungsim uh zong tei zaw. In ah kum 3 sung tawntung anteh le tui tawh kivak. Tua panin ah kum 3 hong cin teh kumpipa kiangah hong kipaipih in ah, kumpipa in thu zong dong nai lo, a mel a muh lemlem a pen, aw, ci-in ah midangte tawh a kikhaih dan pen hong tel pah. Hong tel pah in ah amah zong thu haksa, la haksa, kuamah i theih zawh loh ding ci-in ah haksa sak nono hong kaikhawm a, a dot leh lawmten tangkim tuivalh zong sangah nuam na sa zaw, bangmah na awk vet lo. Tua bangin ah Pasian in amah a kihta, amah a zahtak ngiat mite tungah laitheih siamna le pilna thukpite pia ngiat hi. Daniel bang pen mangmuhna le mangkhiat siamna pia ngiat. Tua manin ah amaute Pasian in lamto ngiat a, a lawmdangte sangin ah Pasian maipha mu zaw in ah mi tungtuang in ah koih omto in ah, kumpipa nuai-ah nasem dingin ah kumpipa muan in ah hong om thei. Hi in Pasian a muang mi, Pasian a zahtak mite pen a keceng nuntakna, ahih kei leh a dimliat nuntakna a cih pen hih sung munah kimu mahmah hi lo hiam ci-in ah tua Daniel nuntakna tung panin ah kei bang tha na la mahmah hi ing. Tua ciangin ah Joseph, Joseph pen Jacob in ta 12 a neih lakah a neu lam pawl hi in. Joseph nuntak dan pen a neu limlim panin ah a sungah thuman lo cih pen kem nuam lo. Thuman bek kem nuam. Ahih tak ciangah a lungsim siangtho mahmah. A sanggamte i Tatna hengna hoih a sak lo khong a pa kiangah po ko pahpah. Tuni maw ka ute tua bang tua bang teng a ngamta tua bang teng hi ei cih bang dan. Ena ka ngamte tatna hengna khong pa kiangah ko pah ko pah. A pan la in mahmah. Sanggamten la mudah semsem. In tua panin ah sanggamte in tua banga itna ngah pen heh cih takah heh. Mang khong man, a mang khong ngen. Hei cin a mang khong ngen ciangah zahpih ngawp nang mai-ah kua kun dia cih khawngah bang naupang aih ciangah zawhthawh bawl ngawp e. Hun khat ciangin ah a sanggamte kiangah pa in na sanggamte nuntakna koi bang dan khawng na um uh hiam, va en in, va vil in ci-a sawl. A va pai takte aman a sanggamte muhdah lam thei lo. Sanggamte muh kal ding ngak lai in tai vangvang in ah. Tua le sanggamte in aman mu nai lo, sanggamte in ngal muh masa in sanggamte in amah tun ma a meeting na bawl in ah bang ci ding ci, agenda pen bang ci ding, a mattantenna pen ding hi lel. Tua bel tua meeting bel tom mahmah. Mattan zong siang mahmah. Hi in hong tun pen mah ciang na a puante suahsak in kipa dum sungah lawn in tua le a kiangah sum bawlte hong pai. Ena ngai thah lup lawmlawm sang na hite zuak leng ci na na zuak. Tua panin ah amah a ute tawh ciah khawm nawn lo in ah a theih ngei lo sum bawlte tawh mun dang ngam dangah kia ngual khen ta. Leitung sila sa tawh a sia ngei kei ba cih theih zong om kei. Khitui luang a om hun zong om in cin. Ahi zongin ah a khitui luanna sung mah pan Topa mah ci veva in ah hong kalsuan suan tak ciangin Egypt ngam ah tua sum bawlte in ah Pharaoh inn cingmangpa Potiphar kici tua pa kiangah na zuak in shekel 20 tawh lei ci. Tua le tua Potiphar kici pa i bangkua sungah hong tun pana kipan Joseph om hun sungah a ni a ni na a bangkua dau a paidan pen a inntekte in thei toto, phawk toto. Hai ciangah muhdah etset theih dingah tuan lo. It semsem. A Lai Siangtho sung zongah Topan ompih a, a cih mah bangah Topan ompih, a man zong lah Topa ci tinten. A khuangaih a lunglenna sung pan Topa mah ci veve. Ena Topa mah ena sun in zan in cing in kem in om a, Topa maipha mu in mite maipha zong mu. Hi, tua panin ah Potiphar te i bangkua sungah a inn ah ahi zong, a lo ah ahi zongin thupha a om zia cih pen hong mu toto. Tua panin ah a omna a pu in ah muang sem i sem, thupi sa semsem ahih tak ciangah a tavuan a vaipuak neih teng, a inn bangkua sungah a vaipuak neih teng khempeuh Joseph tungah suan. Tua tungah a bangkua sungah a pu in ah a zi sim lo Joseph tungah apsiat. Ena thu le la khempeuh lunghimawh om nawn lo. Ena amah a pu pen lungmuang takin a om. Tua le amah zong tua Lai Siangtho sungah i et takteh a sanggamte zuak in pen kum 17 ci van. Kum bangzah, kum nih kum thum zo hong ciang maw tangval dektak hi ta ci leng. Tua hong tangval tohtohte a mel a sa zong hoih, a tha zong keceng, zong pilsuah teisuah, zong ngaihbang ci. Ahih ciangin a pi in nisimin zawlmit hi ci. Ena, tua le hun khat ciangin a hopih tentan le Joseph in na na do, a na zo dan pen kei bang thupi sa mahmah ing. Hih bangkua sungah ka pu, ei cih bang hi leh ka pu in a neihsa lamsa teng khempeuh nang sim lo ka khut sungah hong pia sia ci. Amah lunghimawhna them zong nei lo hi. Lungmuang mahmah hi. Tua hi ciang nang sim loh na khempeuh kei khut sungah hong ap ahih manin ah, bang hangin hih bang gitlohna lianpi bawlin Pasian tungah khial ding ka hi hiam? Ci hi. Tua sung mun pen kei bang thupi ka sak mahmah. Eite hi leng tua zah a hong kizawlmit, tua zah a hong kihopih, hong kikun cih thadah zenzen in pasalte bang mi zi mi ta tung khawngah a khial nuam zah dong khawngah om hun zong a om ci mai ni. He en tangval sinsen khat in hih sung munah hih bang zawl thu lamah cihtakna, Pasian a kihtakna, Pasian a zahtakna hangin ah hih bang ngamtatna pen amah tat ding a ngaihsun thei lo. Bang hang ka Topa zi tungah hong khial ding ka hiam ci het lo hi. Bang hangin hih bang ngetlohna lianpi bawlin Pasian tungah khial ding ka hi hiam ci hi. Mi zi mi ta tungah khial bekin a tuat lo, Pasian tungah khial in a kingaihsun ahih manin tua sung munah a nuntakna pen Pasian tawh omkhawm ahih manin ah a nin a kiuai le minsiat mindainate tawh Pasian mindai nading pen ut het lo. Nial cih takin ah nial in ah a nial tantan ciangin ah a pi in zong ni khat ni teh a nasemte khawlsak a, tua laitak a mi daih laitakin ah a puan pan a man le a man a puan thuap nih khawng silh i ding hiam, a tungah a puan tung silh pen a pi khut sungah om in amah a pi mat zawh loh teng tawh amah a taikhia. En hih sung munah amah zong mi ngam mi lei ah tatna hengna, kampauna, nuntak ziate dongah i nuntakpih pianpih ahi lo, midangte kiangah om. Ena tua sung nangawn ah pen Pasian taisan ngei lo, Pasian palngulh ngei lo hi. Tua manin tua amah i a omna a pute panin ah Pasian maipha mu toto ahih manin ah Egypt ngam sung khempeuh i thuneih la neihna khempeuh pen Joseph khut sung hong tung ta. Ena tua sungah kial hong tung in ci hi. Kial tun hun ciangin ah a sanggamte zong hong pai a, sanggamte in ah Joseph pen tel nawn lo. A yang aman a ute pen, a sanggamte pen tel mahmah lai. Ena tua sung mun pan amau zong aman bel Midang kiang a om ahih ciang midangte pau khong na thei in ah, a ute in bel midangte pau na thei lo, Egypt pau khong na thei lo ahih ciang ah, amau i pau tawh amau kiho ciang a kamphen kinguansak phot. Ena, tua le a sanggamte zong amau i pau tawh a kisungsiat dan khong na kikum lamlam maw. I sanggampa i zuakna hang Pasian ei tungah hong thuk hi ngelngel maw ci in ah amau le amau zong kimawhsiat lanlat hi tua kai bang. Tua khong bel a man tel nginge. En hun khatte thuak zo lo hong kipulak ciang, amah zong no le no tawh bangin kihehtawmsak kei un. Hih lai mun hong tun pen no nu in hong zuak man uh hi lo in ah, Pasian in tuna hunah i nuntakna a nop nading, i ngilvai dangvah nadingin Pasian in kei hong pai kholsak na hi zaw hi. Ci in thupha i cih pen, thupha ngah mi i cihte in mi mawhna ciamteh lo, mi mawhna pen a thei lo, a thei nawn lo hi lo napi in, tua i sung munah suang bangin ah khauhsak, khalsak nawn lo in ah tui mangsak, beisak hi. Tua manin ah ki-etna, kilemna hong om a, hih sung munah Joseph i nuntak zia, Pasian a it zia, a zahtak zia zong hih sung mun panin ah, kei bang tha a na la mahmah hi ing. Tua ahih manin ah Joseph in zong mun dang ngam dang a va tun ciang, Joseph te i, Daniel te i mun dang ngam dang a tun leh, eite i, phunom tate i mun dang ngam dang i tunna pen a khuala bel kibang lo. Ahi hang a mun dang ngam dang i tun hong tungsak hen. No le no i hanciamna tek Topan thupha hong pia in ah mun dang ngam dang tek va tung thei hen. Tuate mah tawh hih bangin ah khua le tuite, u sung nau sung ah na ngah sunsun uh teh Joseph i nuntakna ah mah bangin ah hih bang i nuntak nading, a nop nading in ah Pasian in kei hong sawlkhol, hong paisak khol ahi zaw a cih mah bangah no tek zong a mun dang ngam dang ah a ol zeng ah tung kuamah om tuan lo. Haksa pipi mah, sinkham pipi, lungkham pipi mah tawh a tung tek kihi in ah, tuate sungah zong tusa khempeuh in zong khua le tui a ding, sep le bawl ding cih khawng kikupna, sepna bawlna om teh, kikum in ah thu le la kizasak in, no zong na omna tektek uh mah panin ah ei zong khua-ul sapai ah i thalawhsa hi ven cin, hai a lo in ah, khua le tui ah, nu le pa ah, sanggamte ah cih bang, tuate i zat ding, nek ding, dawn ding in ah, nong piak sate uh zong hih sung munah kei bang Joseph nuntakna tawh na teh mahmah in ah, tua ahih manin ah lungdam tak zong om zo hi. Tua hi a, leitung nuntak sung pen tawntung mun ding hi lo in ah, tawmvei khawl nading mun i cih mah bangin, tawmvei khawl nading mun sung nangawn ah zong i kha a bek hi lo in ah, i taksa a ding nangawn Topa in ah a kicing zaw, a nuam zaw, a thupi zaw tawh nuntak ding hong deih manin, note zong a mun dang a ngam dang ah a hi thei bangbang in ah Topa in hong puak a, tua pen ei i khua i tui i hamphatna le lungdamna hong suak hi. Tua ahih manin ah mailam kalsuan a dingte ah zong kuamah phun lo, pau lo, ciak lo in ah i sep khawm, i bawl khawm tek tak ciangin ah na khempeuh hong lem a. Tua ahih manin ah Topa thupha ngah mite pen Joseph bangin ah phun lo, puam lo in ah haksatna om le zong thuak, lungdamna om le zong Topa tungah ko cih bang, tua bangin ah kalsuan a, Lai Siangtho sungah a ceng mite hau semsem a, a cil mite zawng semsem cih khat zong Paunak sungah na na om. Tua ahih manin ah Pasian zia pen citna siamna lam hi in ah, en ei a dingin ci in ah hum tentan, cil tentan i sawm le tua bel Pasian zia, Pasian kiang pan a hong pai hamphatnate i luah nading pen hong sumsak, hong baisak dan namte cih bel i phawk tek hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho simna a gutate pen a gu ding, a that ding, a susia ding in a hong pai cih mah bangin, thupha Pasian a ci tentante, Pasian mai mah a mu mite in a neihsate uh it lo in ah a kitangsam bangin ah zangkhia, zatkhiat mah bangin ah zatkhiat ding zong hong paipaisak Pasian ahi hi. Tua ahih manin ah a kuamah peuh a mun dang tung zote ahi zong, a tung zo lote, inn lamah khua le tui ah a omte zong lo thawh singpuakna ah, sepna bawlna ah, tupna ngelna ah ahi zongin a kuamah peuh in ah a kicing zaw nuntakna lungngai a i hih theihna bang tek tawh ma a pang hi in ah, tuni tak in ah kei zong kingen cih zong kingen theih mah bel hi ven ahi zongin ah ahi thei ciangciang tawh kong hanciam zong hi in ah, mailamah zong i cidam le a kitangsam bangin ah Topa hong ngelsakna bangbang dan zong hong suak toto ven cin, tuni tak in ah kicing pikpek ahi loh hang, ahi thei ciang khop tawh tuni tak in ah tha a kipia le a kihanthawn hong mah ci ngawm ning in, Topa kiang panin ah kingah hamphatnate zong a kuamah peuh in ah zat siam, zek siamna dong mah ah i kalsuanpih ding, tua bel i thalakna hi sang ni. Lungdam ei.